ရိုဟင်ဂျာမရှိတာကို မရှိဘူးလို့ပြောတာကို နိုင်ငံတော်အစိုးရကို အကြည်ညိုပျက်စေတယ်ဆိုရင် ဒီအစိုးရကလည်း အာဏာရှင်အစိုးရပါပဲလို့။ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ကျွန်တော်က ရိုဟင်ဂျာဆိုတာမရှိဘူး၊ ဘင်္ဂါလီပဲရှိတယ်။ ခိုးဝင်ဘင်္ဂါလီတွေကိုပဲပြောတယ်။ ဒီရိုဟင်ဂျာမရှိကြောင်းကို ကျွန်တော်တို့ပြောသလို ကာကွယ်ရေးဦးစီးချုပ်ကလည်းပြောတယ်။ အဲ့တော့ ကျွန်တော်တို့ အင်းစိန်ထောင်ကနေ ကာကွယ် တွေကိုနေပြီးတော့ တိုင်းရင်းသားပေးမှာလား၊ နိုင်ငံသားပေးမှာလားနော်၊ ဒီ ICC ကနေ ရိုဟင်ဂျာတွေကို နိုင်ငံသားပေးမှာလား၊ အဲ့လိုပြောမယ်။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်တို့ နိုင်ငံသားတောင်းဆိုနေတာ မဟုတ်ဘူး။ ကျွန်တော်တို့ မြန်မာနိုင်ငံသား၊ မြန်မာနိုင်ငံရဲ့ တိုင်းရင်းသားကိုလည်း တောင်းဆိုနေတာ မဟုတ်ဘူး။ အကြောင်းတော့ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó, beggúnoré salam ar dilottú dua. Onorár muúntu házir ói giyói goi báiyain. Alhamdulillah, cúkuriya, Allah pakor beca beci cúkuriya gorír. Onoráre beca beci zoruliya kessú hotá onoráre hoiyúm buli acá gorír. Tóile yiántu cúruttu diyan baçí baçí goríyore hotá fúni faijjó. Toi onoráre inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi Arkanor mazé Mog loiyóre, Bormar militeri loiyóre ehón ki goittó sar hoódde, ki ór hoódde, inor babote onoráre kessú hotá hoiyúm buliyóre acá gorír. Alhamdulillah, cúkuriya, Rohingya zati baf báiyain onorá hár ekzone onorá cúndor gorí fúniba buli acá gorír, beca beci zorurot, onoráttu cúndor gorí fúnon beca beci zorurot. Onorá bidibire skip no gorí fúniba buliyóre acá gorír. Toi añí Rohingyar hálotor babote kessú hotá onoráre hoiyúm buliyóre acá gorír. Aiccí onorár muúntu muúmikká hoddúr zai fari sai. Ar dusára lombor mazé yiántu baçí baçí diyan bidibi fúni faijjó de. Toi ICC r muúntu añárar uggúa murubbi sáb beci cúndor gorí, fresh gorí óre hotáre buzá diyé. Toi báiyain, translate goillé hotá beci lamba ói zaiboi de tolla. Añí faille mazé mazé ekkána gorí óre kessú hotá hoiyúm, no faille ar hotá yián fúnaiyúm. Añárar uggúa murubbi sáb ICC r muúntu zaiyóre Min Aung Hlaing ore bisar goríbolla, bisaror mukámuki goríbolla, añáráre zulúm goijjé de, añáráre hoóñttoloti ki gorí aiyé de, inor babote añárar murubbi mastor Aref sáb ibáye kessú hotá tulí dóijje. Te hás gorí hotá inore añí fúnaiyúm onoráre, onorá cúndor gorí óre fúni faribá. Te cúruttu dhali giyé de baçí baçí gorí óre fúni faijjó. Toi kessú hotá Min Aung Hlaing ye ehón añárálla buliyóre tóiyan su dhaker baade Bangladecóttu kúanlare Bangali hoiyóre de asé, Rengunor mazé táke de héndilla eskuilla fuaindóre tiañ foicá diyóre héndilla ítara lawka fulic loiyóre rastar mazé lama diyé de héndilla dahá zar. Inor babote tuáñráre kessú hotá hoiyúm buliyóre acá gorír. Ar Arkanor bútore Moge ehón ki cúru gorí diyé de inor babote yó tuáñráre kessú hotá hoiyúm. Tóile añí foila cúrur mazé hotá lamba no gorí, hotá cúru gorí félai. Agottú foila cúrur mazé yiántu bidibi yiánor mazé ki hoitó saádde sai, te onoráre añí agottú foila cúrur mazé kessú hotá fúnai. No? Te yiánor mazé ki hoitó saádde sai. ရိုဟင်ဂျာမရှိတာကို မရှိဘူးလို့ပြောတာကို နိုင်ငံတော်အစိုးရကို အကြည်ညိုပျက်စေတယ်ဆိုရင် ဒီအစိုးရကလည်း အာဏာ Ítara eskuilla fuainde hoódde, kolócor fuainde hoódde, Min Aung Hlaing ye taráre hoitó hoiyé de bóle, añár decór mazé Rohingya nái, Bangali be asé de héen hoitó hoiyé hoódde. Foila cúrur mazé ki hoitó saádde, ziín niki kolócor mazé fuain yar age bon gorí raikkíl, maijjíl, haittíl, híinoré de asé ya muúntu loi kessú tiañ foicá di rastar mazé lama diyé de, añár decór mazé Rohingya nái, Bangali be asé de héen hoiyóre fuaite de asé foila cúrur mazé hoiyé. Baade ar zone ki hoitó saádde sai. အစိုးရပါပဲ။ နော်။ နည်းနည်းတော့ ခုနပြောပေးခဲ့ပါဦး။ ကျွန်တော်တို့က ရိုဟင်ဂျာဆိုတာမရှိဘူး၊ ဘင်္ဂါလီပဲရှိတယ်။ ဘုန်းဘင်္ဂါလီ ဒီရိုဟင်ဂျာမရှိကြောင်းကို ကျွန်တော်တို့ပြောသလို ကာကွယ်ရေးဦးစီးချုပ်ကလည်းပြောတယ်။ အဲ့တော့ ကျွန်တော်တို့ အင်းစိန်ထောင်ကနေ ကာကွယ်ရေးဦးစီးချုပ်ကို စောင့်နေတယ်။ ဘင်္ဂါလီက ဘင်္ဂါလီပဲ။ ရိုဟင်ဂျာဖြစ်လာမှာမဟုတ်ဘူး။ Fúni faijjó né? Bangaliré Bangali hoó foribó de, añárar bou cóiye hoiyé, Min Aung Hlaing ye hoiyé, añáráttu Bangaliré Bangali hoó de, añár decór mazé Bangali asé de, Rohingya nái, en hoddúa. Hotá buzí faijjó né, ola? Onorá murubbi ókkol, Rohingya zati ókkol, baf báiyain ókkol, hotá buzí faijjó né? Rohingyare ICC loi zaibálla duñr de hétarare kessú hotá hoó foribó de. Yá ekkán. Toi ehón faát hoiyúm, lamattú murubbi sábe ziyán hotá hoiyé, yíanoré tuáñrattú becá beci gour gorí fúna foribó. hás goríyore bicí cúndor gorí, bicí dil cánti óde héndilla goríyore, añára aijjó honó Rohingyar lidare hotá héndilla gorí hoiyé dé no dekí. Te ibá eggúa añárar murubbi sáb, añárar mestor Arif sáb, murubbi óiye 40-50 bosór, 60 bosór óiye dé héndilla eggúa murubbi sábe ki hoitó saádde, iín aññí onoráre kiliyar gorí tuli dóijjum. Tóile ehón hotá hoó zaibou dé, ehón Arkanor mazé ki goittó saár hoódde, Bormar militeri loi Mog loiyóre, ehón lal kuñtta cíyalor bái, keén keén dé, iín kessú onoráre hotá hoiyúm bóliyoré acá gorír. Foóila cúrur mazé aññí hotá onoráre cúru gorí félai. Te añára buijjílam dé Mog loi militeri loiyóre tará maramari goré, tará tará ducmon ói giyé héndilla buijjílam. Te ICC-r mamala yiánor mazé, ICC-r mamala yiánor mazé buzí faijjí dé Moge yó ódode Bormar militerilla thaner, abar Bormar militeriye ódode Bormar, Arkanor Mog ziín asé, iínoré de asé ódode bukot loibolla ham gorédde héndilla kessú dehá zar. Ontú duniyar muúntu dhoóñr dhoóñr bum mariyóre, héndilla zoñlot molot dhanguçat manguçat héndilla báñga gorot, e sára goror mazé mariyóre, te maijjé dé, edún moijjé, edún maijjé hoódde iín beggún dhailek báiyain. Tóile kiyólla buzí faijjí dé engoitté gile, ehón ICC-r mamala yiánor mazé Bormar Mog, Arkanor Mog edde Bormar militeri ehón ódode Bormar Arkanor mazé asé dé Mog, ziín niki Tóiyansu Mog asé, Rekki asé, itará ódode Bormar militerilla thanedde yián dehá zar. Te yá ki thanedde, ki hoódde, ki goittó saádde? Ehón Arkanor mazé yar age añárar decór mazé héndilla Bormar janta militeriye añáráre zulúm goijjíl dé, añárár maa bóinoré dóri dóri lize lize zulúm goijjíl dé, héttoró dhaból gorí zulúm ehón Arkanor mazé ar motto cúru gorí diyé, Bositongol elakat, Mondur elakar mazé. Ehón Mondur, Bangladecór nezor mazé ehón de asé becá becí propaganda ókkol cúru gorér. Te Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre Mog bagile maramari diyé buli hoiyóre yá ekkán cúru gorér. Te Arkanor bútottu Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyaindóttu kessú hotá tará fusá loilám dé, eçé honó ekkán maramari nái, ICC mazé bisar solodde, eçé bútore añára honíkkar loi maramari no gorí, honíkkar loi muámikká no ói, héen hoódde, héndilla kessú hotá tulí dóijje, héntu añára kessú hotá hoiyé hísafe onoráre hotá yián zana forer. Ar de asé, Moge de asé, ehón ar motto noiya goríyore, héntu Bormar militerir bol faiyé mottor, itará de asé Bormar militeri yar age zulúm goijjíl dé, héndilla zulúm ehón Arkanor mazé ar motto gorí goríyore mamala hín cúru gorí félaiye. Te yá tarár héçe de asé, Mog bagir héçe maiyafuain morotfuain tarár héçe pabon goríbolla tará zur gorér, ar zodi héndilla no goródde ói gile, morotfuain diya foribó, maiyafuain diya foribó, maiyafuain tenin gulibó, morotfuain de asé tenin gulibó, maiyafuain de asé tarár hádem, taráttu zorurot fura goríbo, héen hoiyóre Arkanor bútottu hoódde hoóinilla hoóidde. Ítara honó maiyafuaindóre honó hamot loibolla, tenin dibolla honó ham maiyafuain magedde no. Tará de asé, tarár ham tará goráibolla, tarár zorurot tará furaibolla, héndilla gorí Arkanottú Mog bagiye becá becí Bositongót Mondur mazé, tará de asé héndilla torcar gorédde, héndilla maa bóinoré zulúm goríbolla poddoti loidde, héndilla kessú hotá hoó zar. Ar zodi héndilla fuainó nái, maiyafuainó nái, héndilla 10 lak, 15 lak, héndilla thiañ foicá diya foribó hoódde, héndilla hotá kessú uçí aiyér. Ar zodi héndilla zodi dina faredde ói gile tuáñráttu zikká fare híkka tuáñráttu zaga foribó, héen hoiyóre becá becí dhor lagar ar cíncok gorédde, héndilla kessú hotá Arkanor bútottu maa bóinainde añáráre icára dedde hémozin, tarár zuban fúnai no faridde, hétolla onoráre hotá fúnai no farir, añáráttu hotá yián onorár muúntu tulí dóra forer. Yá ekkán faáth. Hotá buzí faijjó né? Tóile yá dusára faáth óilde, ar ekkán ki héen goijjé gile, ehón Mog bagiye, toi ar ekkán cúru goijjé dé ki héen goijjé gile, ehón bóle Mog bagiye tíncok goijjé dé nera ókkol Bormar militarittú hári loiyé dé héndilla zagar mazé, héndilla Arkan Rohingya Salvation Armye, héndilla fottí zaga zaga zaiyóre, héndilla zoñlottú tíyai tíyaiyóre, héndilla mura bútottu mura bútottu aiyóre de asé, héndilla Mog bagiré tháik gorér hoódde, marer hoódde, hítararé bicí náisaik gorér, zulúm gorér, héen goiyóre de asé Mog bagir midiya ókkolor mazé lekér, ar fottí midiyar mazé, eggúa midiyar mazé tulí loi ane, fottí midiyar mazé kofi gorí gorí, kofi gorí gorí, Mogor midiya ziín asé, Bormar midiya ziín asé, iínor mazé tulatuli lekáleki gorédde, endilla yó kessú dahá zar báiyain. Tóile itará endilla noóiya hotá híanoré ar moto zasai basai investigation gorí sailám de, Arkanor bútore báiyain zetará asé, hátarattú investigation gorí sailám de, yiánor mazé tuáñra ki hoó, yián hotá sóiyi né gollot, Moge hoódde hín fusár loidde digile, tará hoódde añára eçé ICC r bisaror agottú loti, añára eçé maramari, honó maramari nógorí, uánttu hoóddin de asé Mog bagi loiyóre, ei ARA r party loi, Islam Mahazor party loi maramari, híin óiye de añárar loi ere honó hotár mazé Mog bagi loi maramari no, endilla hoiyóre de asé Arkanor bútottu báiyain de zuab de diyó asé. Tóile báiyain, iín Mog bagi de asé, iín héndilla issue ókkol banai banai, héndilla Rohingya ókkol muúntu di di, VDP ókkol banai banai, Min Aung Hlaing or óite, ontu ICC r mazé óite, Min Aung Hlaing or manúic ziín asé, híinore foóñsar, hítara de asé, ontu ICC r mazé foóñsaibolla, tará de asé foddoti ibá, héndilla gorí loiyé de dahá zar báiyain. Tóile hétolla hoitó saidde báiyain, añárattu Bangladecór, ya, Bangladecór héçe ekkána gorí aiyí, lamattú murubbi sábe hotá hoidé yián bicí zorurotor hotá báiyain, yián tuáñrattu fúna foribó, no fúnile tuáñra kiyót táiba, gunárir mazé tákiba. Tóile yián aññí tulí dóijjum, onora cúndor gorí fúni faribá, ki hoitó sadde, ki buzaitó sadde yián. Tóile ehón tuáñra Bangladecór mazé dhoilla bodhoilla firki ókkol ekzonoré ekzone hékarot gorá, ARSA r support gorédde híine, Arakan Rohingya Salvation Army re support gorédde, etaráre hit speed diya, Arakan Rohingya Salvation Army ye support gorédde, ítararé support gorédde, ítara uitararé zuab diya, baade ítara hítararé zuab diya. Báiyain, iín tuáñra aijjó uddá kurbainna goródde sarat kalla táikko, añáttu hotá yián hoitó mone hoó tuáñraré. Moge edde Bormaye ki goittó sar hoódde yián ehón hoiyúm, hoilé onora buzí faribá. Tóile ehón Mog loiyóre military loiyóre ar motte ki óito sadde, ki goittó sadde, iín kessú aññí onoráre hoiyúm. Tóile yián hotá ekkána gorí céc gorí di honnán, tuáñra Bangladecór kemot tákiyóre ekzonoré ekzone théla-théli, ekzonoré ekzone maramari, ekzonoré ekzone fúça-fúçi dibolla ódode age zibá goijjíla híba goríbolla tuáñra, yar age ARSA duanottú bazar goijjíl de híin, héndilla manúic uddá maijjíla de héndilla ekkán political moto problem cúru goijjó de onora. Iín ki gorí ore goittó sodde, ki hoitó sodde. Tóile iín gorí kella farer Bangladecór kemor mazé héndilla ya, Sammo ókkol dóijjil de híinoré de asé, ya Arakan Rohingya Salvation Army de asé, cíncok gorér, tará de asé bicí náisaik gorér, zulum gorér, héen hoidé de asé Mog bagiye midiyar mazé leké. Tuáñra ki lekór? Tuáñra folana party terrorist, ARSA r party terrorist, Islam Mahazor party terrorist, ARSA eggún gom, ARSA ye terrorist, héndilla hodún social media mazé lekódde, iín bicí corom lagon sa tuáñrattu. Nizor bát háiye hoor findiyóre no corom ódde iín tuáñrar beca beci gollot. Tuáñrare hono eçé gal siri siri, tuáñrare cúndor gorí ere añá gorí, táile gal siri gura fuaindóre cíça hábai diban gorí, tuáñrare Arkanor hók hábai dibo ni? Hé? Entú Mog bagire hotá hodún dibo, entú Mog bagiye hoó dibo, ítara entú de asé hé mozin ham goríbo. Mog bagiye gór fura dito óile, ere de ere gór fura dibo. Rohingya só miliyóre, hé? Híin niki ham goródde. Tóile ya Bormar military loi Mog loiyóre ya ki juain dedde yián aññí onoráre kessú part yián eddur buzí faijjó. Baade ya kessú Mog loiyóre military loiyóre ki juain goríyóre ki hoitó sadde, ki buzaitó sadde, iín kessú aññí onoráre hoiyúm buliyóre acá gorír dusara part or mazé. Tóile aññí murubbir gán cúru goijjúm, namar part or mazé. Onora cúndor goríyóre fúni faribá. No? Te héçe mazé mazé ekkána gorí kessú sual diya foillé yó diyó, ar noóile íbar hotáre fúnaiyum aññí onoráre. Ki hoitó saidde, ki buzaitó sadde, murubbi sábe, héntu mazé te kinik kinik goríyóre hoiyúm de bicí hoilé hotá bicí lamba ói zaibo de étolla. Toi incállah aññí yiántu ekkána goríyóre 2 minit anik hotá, onoráre hotá hoói di, hoói dile onora buzí faribá. Ehón Mog bagiye yar age Bangladecór kemottu but but héndilla mal saman ókkol loi zaiyóre Arkanor mazé soli faijjíl, hái faijjíl, héntu ekkána gorí ar saf mikká ma óiyer ar ehón de asé Bormar military ye dhoilla bodhoilla mal saman ókkol aníbolla Mog bagire héndilla rasta gorí diye hoódde héndilla kessú hotá uçí aiyér báiyain. Tóile ódode Rohingya gún baijjaiyóre, mariyóre, haçi, ítara Mog edde military ye, toi añáráre fúrai felibálla, ítara planning iín goijjé de. Ítara iín honó ekkán lorai gorédde no, ítara añára Rohingya sak gorí fúrai feli faijjé goilé, ítara ódode ya gom ói giyé goi. Ya Bormar military loi Mog loi ya gom ói giyé ya. Noóile tuáñra soó, ataiyóre soó. Ya zodi Bormar military sorkare ya zettór mazé Mog bagiye zettór mazé Bormar military r uzu hoó cúru dóijje mottor, ontu Bormar military ye ítarare rasta gorí dibo lage. Óre arekkán to hoódde ki, Copuror mazé edún maijjé, edún duk faiyé, folana faiyé, dosana faiyé, endilla kessú hotá yó hoódde. Iín báiyain Mog edde military ye, iínore añáráre dialogue mariyóre, añáráre Arkanottú hótom, nosol hótom karwai goríbolla ham iín goijjé de báiyain. Hotá buzí faijjó né? Tuáñra buzí no faribí, tuáñra de asé, ekzonoré ekzone de asé, háñla banai, ecceban, ekzonoré ekzone, añárar decór mazé kuñil loi cíyal loi dol óile zendilla wa, iya iyó de asé tuáñra híin goródde iín tuáñrar beca beci gollot báiyain, bicí tuáñra nahál komzur, tuáñra bicí hom nahál goródde héçe héndilla buijjó añára. Ói tuáñrattú ki demakot aigiyé de, ki demakot gúrodde iín añára bicí bála gorí siní faijjí, zani faijjí. Tuáñrar moksód óilde ekkán, Mog loi só mili Rohingya só, Rohingya tabboi dalal di mili, iín loi só miliyóre, tuáñra ARSA re hótom goríyore, tuáñra kessú murubbi kuwalaiyore, tuáñra dase Arkanor mazé Mog loi mili táki, zindigi goríbolla, ócok goríbolla, iínore sai táikko de híin añára buzí faijjí. Tóile híinore ki hoitó saiyé de, ki buzáito saiyé de, ICC ttú ehón ki niyala diyé de, iínor mazé uggúa murubbi sáb, añárar mistor murubbi Arif sábe ki hoitó saiyé de, iínore añí ehón tulí dóijjum, onora cúndor goríyore fúni faribá. No? Añí hotá lamba no gorí, hotá cúru gorí félai. Tóile añárar murubbi sáb, kintu dekór tuáñra, te murubbi sáb ibá id asé bica bici cúndor gorí, bici fresh goríyore, koume, hár koume buzí fare de héndilla goríyore buzá diyé, onora cúndor gorí fúno, hotá ekkána 2 minit óileyo onora main goríba buli aca gorír. Añí hotá cúru gorí, hotá cúru goillé onora buzí faribá, no? Añí hotá cúru gorí, hotá cúru goillé onora clear gorí onora buzí faribá. နေရာဒေသမရွေး အဲ့တော့ စစ်ကျွန်ကို လွတ်မြောက်အောင်ဆိုပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ကနေပြီးတော့ ဦးဆောင်ပြီးတော့ ဒီကမ္ဘာတရားရုံးမှာ တရားစွဲဆိုတာ ဖြစ်ပါတယ်။ နောက်တစ် Murubbi sábe foila cúrur mazé ki loiyóre cúru goijjé só. Honó héndilla decitta forok no goríbolla, héndilla basa forok no goríbolla, héndilla Bormar decór ze honó uggúa loumiyó forok no goríbolla, añára cúndor gorí tákibolla, añára cúndor gorí cánti sai de yían, añára usón gorí beggúnore héndilla ICC r mazé bisar yían añára tuillí héen hoódde. Foila cúrur mazé murubbiye hotá hondilla fáin gorí tuillé só. Te baade ehón ki hoitó saádde sai, añí hotá bicí, no, bicí asól ziyán asé yían onoráre hoiyúm dé. Eçé hotá beggún translate goillé guñça 1.5 gónta óibo. Hotá bicí lamba gorí hoiyé dé sippa wa. မင်းအောင်လှိုင်တို့ အုပ်ချုပ်မှု ကျွန်တော်ပြောချင်ပါတယ်။ မင်းအောင်လှိုင်တို့ အခုနားထောင်နေတာကို ကျွန်တော် Ibá hoitó saádde, cúruttu ekkána gorí hoiyí no far. Ibá hoitó saádde, Min Aung Hlaing or zedún appuesi ókkol asó, zedún niki Min Aung Hlaing ore fuñzo de ziín asó, hétarare cúndor gorí hanor mazé, dilor mazé cúndor gorí fúinno héen hoódde murubbi sábe. No? Tóile hotá bicí translate goillé hotá asé lamba ói zaibo de, sippa age fúno, bicí cúndor gorí buzí fara fán gorí hoiyé murubbi sábe, fúno onora, hoilla fresh gorí hotá hoiyé. ခင်ဗျားတို့ကနေပြီးတော့ ပြောတယ်။ ရိုဟင်ဂျာဆိုတာ မြန်မာနိုင်ငံထဲမှာ မရှိဘူး။ ရိုဟင်ဂျာတိုင်းရင်းသားဆိုတာ မြန်မာနိုင်ငံထဲမှာ မရှိဘူး။ အဲ့ဒါကို ကမ္ဘာ့အမြင့်ဆုံးတရားရုံးကနေ မင်းတို့ကိုနေပြီးတော့ တရားနဲ့ ကြေညာတာပဲဖြစ်တယ်။ ရိုဟင်ဂျာဆိုတာ မြန်မာနိုင်ငံထဲမှာ 17 ရာစုနှစ်ကတည်းက နေထိုင်တဲ့လူမျိုးဖြစ်တယ်ဆိုတာ ကမ္ဘာတရားရုံးကနေ သက်သေပြပြီး အဲ့ဒါပဲကနေပြီးတော့ မင်းတို့ကနေပြီးတော့ အဲ့ဒါကို သဘောပေါက်တော့ နောက်တစ်ခု Murubbi sábe keén cúndor gorí hotá hoiyé sóola. Tuáñra Bormar decór Min Aung Hlaing e tará Rohingya maicíbu, Rohingya eçé nái, Rohingya fólana nái, dosana nái, ziín hoiyó híinolla bóliyore ICC ttú yar age tuáñra Borma azad no óibar age, age lóti Rohingya eggúa héçe táki aiccíl de yían ICC ttú tulí dóijje cúndor gorí demagor sáte fúni loi céng hoódde. Baçir mazé liyai dé hotá lamba, bicí lamba ói zaibo de, tóile asól ziyán asé yían hoitó saidde, murubbi sábe hoitó saidde, tuáñra de añár decór mazé Rohingya nái, Bangali asé, fólana nái, dosana nái, ziín hoór, híinor babute ICC ttú yar age, tuáñra Borma azad no óibar age lóti héndilla Rohingya eggúa héçe táki aiccíl de héndilla eggúa koum asé, héng hoiyé hoódde ICC ttú. Buzí faijjó né ze? Murubbi sáb ól. Tóile hotá ekkána fúnai bái, en hotá asól ziyán tui hoó fare, incállah añí tuáñrare hoiyúm, fúno age. Murubbi sábe ki hoódde yían. မင်းတို့ကိုပြောချင်တာ မင်းအောင်လှိုင်တို့အားလုံးကိုပြောချင်တာက မင်းအောင်လှိုင်တို့ရဲ့နေပြီးတော့ ဒီဘော်ဘီတွေကို မင်းအောင်လှိုင်တို့ရဲ့ ဘောမအဖွဲ့တွေကိုပြောချင်တာက မင်းတို့ကပြောတယ်။ ICC ကနေ ရိုဟင်ဂျာတွေကိုနေပြီးတော့ တိုင်းရင်းသားပေးမှာလား၊ နိုင်ငံသားပေးမှာလားနော်။ ဒီ ICC ကနေ ရိုဟင်ဂျာတွေကို နိုင်ငံသားပေးမှာလား အဲ့လိုပြောမယ်။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်တို့ နိုင်ငံသားတောင်းဆိုနေတာ မဟုတ်ဘူး။ ကျွန်တော်တို့ မြန်မာ Murubbi sábe hoitó saádde ICC ttú Rohingya taré ansar dibo de yó no, tuáñr Rohingya taré ansar lá hoódde yó no, mane ki hé de sitta uggúa mane ki Bangali hoódde híin Allah yó no, Ítara hoitó sádde ICC ttú hítara eggúa yar age becá becí bosór age de asé héndilla eggúa Rohingya original tyrants accíl de hotá híyan tulí dóijje en hoódde. Hotá ekkán buzáite duk ódde no. Toi onora fúno cúndor gorí, murubbi sábe ki hoitó sádde yían aró bála gorí fúno. နိုင်ငံသား မြန်မာနိုင်ငံရဲ့ တိုင်းရင်းသားကို တောင်းဆိုနေတာ မဟုတ်ဘူး။ အကြောင်းတော်က ကျွန်တော်တို့ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးတွေဟာ ၁၇ ရာစုမတိုင်ကတည်းက မြန်မာနိုင်ငံ ရခိုင်ပြည်ဒေသမှာ တိုင်းရင်းသားတစုအဖြစ် နေထိုင်လာခဲ့တဲ့ လူမျိုးတွေ ဖြစ်တယ်။ Borma azad no óibar agottú, 1947-or agottú lóti héçe Arkan hoóde zaga yíanor mazé añára Rohingya hoóde íba eggúa táki aiccí en hoódde. Miyallaingare buzá dua. Buzí faijjó né? ICC ttú hotá hín tulí dóijje en hoódde. Bana 2016, 2017-or mazé Rohingyare genocide goijjé de hín, hé genocide íba no, yar age lóti genocide ki ki gorí aiccé de, iínoré hotá beggún tulí dóijje de. No? Hotá cúndor gorí fúno, murubbi sábe aró clear gorí der. Hotá ekkán sáf gorí no óileyo aññí de asé, asól de asé, ziyán asé, yían de asé, onoráre cúndor gorí buzái diyum aññí. ရခိုင်ပြည်နယ် လွတ်လပ်ရေးက 14 ရာစု 15 ရာစု ခေတ်ကတည်းက ရခိုင်ပြည်နယ်မှာနော် ယဉ်ကျေးမှု ဘာသာတရားနဲ့ နေထိုင်တဲ့ လူမျိုးတိုင်းရင်းသားတစု ဖြစ်တယ်။ အဲဒါကို မြန်မာနိုင်ငံသမိုင်းမှာလည်း အတိအကျရှိတယ်။ သမိုင်းတွေလည်း ကြည့်ပါ။ Yar age lóti accíl de héndilla, Rakhine Burma Rohingya iíne ócuk goijjíl de accíl de, tyrants accíl de héndilla, Sammaing attú attá loiyóre, ítara tulí dóijje en hoódde. Sammaingor mazé, Sammaing attú attá hétara saiyóre baade cúndor gorí héndilla Sammaingor mazé asé en hoitó sádde. Hotá buzí faijjó né? Hotá ekkán sáf gorí buzá zanne yó horí mari, awaz ekkán gom giya mikká moiye, cúndor gorí ore aññí tuáñrare zeddúr fari eddúr incállah hoibálla toiyari, baki hoitó sádde murubbi sábe incállah. သမိုင်းကို ဝင်ကြည့်ပါနော်။ အတိအကျရှိတယ်။ ဒါပေမဲ့ ဒီအစိုးရက 1962 ခုနှစ် စပြီးတော့ အခုအချိန်အထိ ကျွန်တော်တို့ကို နေရင်းနေရင်းနဲ့ မတော်တော့ တိုင်းရင်းသား၊ တိုင်းရင်းသားကနေတဆင့် နိုင်ငံသား၊ နိုင်ငံသားကနေ နိုင်ငံသား၊ နိုင်ငံက နိုင်ငံမဲ့သား၊ နောက်ဆုံးမှာ နိုင်ငံခြားသား၊ နောက်ဆုံးမှာ နိုင်ငံထဲကနေ မောင်းထုတ်ခံရတဲ့အထိ ကျွန်တော်တို့ ဖြစ်ခဲ့ရတယ်။ အဲ့ဒါ 1961-or mazé lótiyóre añáráttu yar age ziín niki attú attá tyrants accíl, naingensa, naingensa, nain furunsa, folana sa hotá betella aitó sádde. Híin de asé hári loiyóre añáráre laásottú cúndor gorí, zulúm gorí, genocide gorí, decóttu bair gorí dibálla yían hoódde. Naingensattú, e naingensa, furu naingensa, híin dite dite, laásottú añáráttu ziyán hók accíl, yíanoré hári loi, Bormar koum iíne, Bormar ziín niki military ókkol accíl, tencu accíl, folana accíl, dosana accíl, héntu lóti añáráre zulúm gorí, añáráre laásottú de asé, decóttu táki no fare fán gorí, beggún hári loi de asé, Bangladecót foóñsai diyé, héen goitó sádde murubbi sábe. Hotá buzí faijjó né? Yían mazé óura zóra kura eggúa bana héen gorattá diya. Baade ki hoitó sádde sai. မင်းတို့က ငါတို့ကို နိုင်ငံသားနဲ့ နိုင်ငံခြားသားဖြစ်အောင် မင်းတို့လုပ်တာ။ အဲ့ဒါ အခု ငါတို့ ICJ ကနေတဆင့် မြန်မာနိုင်ငံသူ နိုင်ငံသားတွေအားလုံး စုပေါင်းပြီးတော့ မင်းတို့ကို ဖြုတ်မယ်။ မင်းအောင်လှိုင်တို့ကို ဖြုတ်မယ်။ ဟုတ်တယ်မလားဟဲ့။ မင်းအောင်လှိုင်တို့ကို ဖြုတ်မယ်မလားဟဲ့။ မင်းအောင်လှိုင်တို့ကို ဖြုတ်မယ်မလားဟဲ့။ ဖြုတ်မယ်၊ ဖြုတ်မယ်၊ ဖြုတ်မယ်။ Itará murubbi sábe hoitó sádde zedún niki Bormar mazé duk diyé dé zati ókkol asó, onora beggúne hoódde né Min Aung Hlaingore dóri óre de asé bisaror muúntu loi zaibálla héen goddé. Óine no, héen goitó sádde itará beggúne ói hon goddíri. Hotá buzí faijjó né? Tóile hétolla bazi ól boddol. Eçé iín de asé añáráttu murubbi ókkole bicí bála gorí óre ICC r muúntu zaiyóre hotá yíanoré buzáiye dé bicí kúci laiggé. Wallá iín hotá fúnile, fúni fúni táite mone hoó murubbir hotá bicí seriously gorí, serious gorí óre de asé hotá iínoré buzáiye. Toi bicí cúkuriya gorír, aró ki hoitó sádde sai. မင်းအောင်လှိုင်တို့ကို ဖြုတ်မယ်မလားဟဲ့။ မင်းတို့ ငါတို့ ရိုဟင်ဂျာတွေကို ဖြုတ်သလို အခု မြန်မာနိုင်ငံသူ နိုင်ငံသားအားလုံး အပါအဝင် တို့ ရိုဟင်ဂျာတွေက ICJ ကနေတဆင့် မင်းတို့ကို ဖြုတ်မယ်။ မင်းတို့ ဖြုတ်သွားရင် ငါတို့ကို နိုင်ငံခြားသား သတ်မှတ်ပေးစရာ မလိုဘူး။ ငါတို့ သတ်မှတ်ပြီးသားပဲ။ မြန်မာနိုင်ငံသား တိုင်းရင်းသားသတ်မှတ်ပေးတာပဲ။ အဲ့တော့ ICJ မှာ ကျွန်တော်တို့ကနေပြီးတော့ နိုင်ငံသားတောင်းဖို့လာတာမဟုတ်ဘူး။ တိုင်းရင်းသားလို့တောင်းဖို့လာတာမဟုတ်ဘူး။ မင်းတို့ကို ဖျက်ဖို့လာတာပါ။ ဟုတ်တယ်မလားဟေ့။ Añára tayensa magibálla, nangensa magibálla eçé aiccí de no. Añára Rohingya, ziín niki Rohingya, zedún niki Bormar decór mazé tayensa boniyóre zedún koumoré duk diyé, zulum goijjé, añára iínolla magibálla aiccí de no. Añára Min Aung Hlaingare dóribálla, Min Aung Hlaingar bisar goríbálla añára aiccí en hoódde. Háine hotá báiyain, walla bicí kúci lage, murubbi sábor hotá fúnile bicí kúci lage, walla gorí hoóidde. Tai aró fúno, ziyántu ziyántu ekkán ekkán hoó foré, yíantu yíantu hoói diyé, buijjó né? Main no goijjó. ဒီနေရာမှာကျွန်တော်ပြောချင်တာက AA ကိုပြောချင်တယ်။ AA နော်။ Ehón bóle zibá niki gasór uore thói menenga asé, yá bóle híbare kessú hotá hoibó. Te murubbi sábe ki hoitó saádde, añára fúni sai. No? Murubbi sábe ki hoitó saádde, yá fúni sai. Baade gasór uore thói menengare kessú hotá hoibó bóle. Tai ki hoitó sai. ပြောချင်တယ်။ Arakan Army က Arakan Army ရဲ့နေပြီးတော့စစ်ခေါင်းဆောင် ထွန်းမြတ်နိုင်။ အဲ့တော့ထွန်းမြတ်နိုင် မင်းနားထောင်နေတယ်နော်။ မင်းနားထောင်ပါ။ မင်းပါးစပ်ကနေ Tui cúndor gorí fún, toré hoóir, thói menenga, tor galottú hoiyé dé híin loiyóre tui kessú hotá fún. Yá galottú thói menenga ki hoitó saiyé dé, murubbi sábe hoibó fán lager, tui ki hoitó saádde sai. ရိုဟင်ဂျာဆိုတာမရှိပါဘူးတဲ့။ မင်းတို့ရဲ့သမိုင်းကိုလေ့လာကြည့်နော်။ Tui hoitó saiyódde ki, Rohingya hoóde híin eçé nái héen hoódde gile tor sammáin asé dé íbar mazé meliyóre sokóre dhoóñr dhoóñr gorí bodda bodda gorí saá héen hoódde. Haré hoódde, zibá niki gasór uore thói menenga asé, hétare hoódde murubbi sábe. Tai incállah. မင်းတို့ဘုရင်ကိုတင်တာနော်။ မင်းတို့ဘုရင်ကိုတင်တာ ငါတို့ရိုဟင်ဂျာတွေပဲ။ 14 ရာစုနှစ်ကနော်၊ 1429 ခုနှစ်မှာနော်၊ ဘုရင်စောမွန်ကိုမင်းတင်တာ တို့ရိုဟင်ဂျာတွေပဲ။ မင်းတို့သမိုင်းကိုလေ့လာကြည့်။ မင်းတို့သမိုင်းကိုလှန်ကြည့်။ Dhakthor Goral e zekunnar mazé baade híyalottí híyar agol sammáinlottí meliyóre cúndor gorí, dhoóñr dhoóñr gorí sokóre saá, léla gorí saá héen hoódde, thói menengare. Tuáñra dhañti goródde, síla nái goródde, híinoré ekkána gom gorí meli saá héen hoódde ri. Hotá ekkána gólor gorí dibo, théla maijja maijja gorí ore. Hotá buzí faijjó né? Cúndor gorí saá, murubbi sábe bála gorí buzáiye, macállah. Murubbi sábor háiyatore bicí lamba gorí douk Allaye. Héndilla gorí aijjó honikka sáf sáf, pipi sá sá, cínding gorí ore, honikka honó Rohingyar giya hotá hoiyé dé héndilla gorí nái. Ibá hoiyé dé héndilla gorí aijjó aññí no fúni, añára bout maincé hoiyé. Ibár dóil gorí sáf gorí hotá hoiyé dé murubbi sáb ezzonor dó nái. မင်းတို့ဘုရင်မင်းမြတ်ကတည်းက ရခိုင်ဘုရင်ခေတ်ကတည်းက ဒီရိုဟင်ဂျာတွေဟာ မင်းတို့နေရာမှာရှိပြီးသား။ မင်းတို့မြို့ဟောင်းမှာ ဘုန်းကြီးကျောင်းမရှိဘူး အဲဒီတုန်းက။ ရိုဟင်ဂျာတွေ Yar agor thaimot, bicí derir thaimot mazé añára uddá no óiyi, íta murubbi sáb uddá no óiyi. Yar age lóti tor decór mazé honó héndilla honó kúnguri cóñ accíl né honó? Héndilla honó tuáñra dórmo gor accíl né? No accíl. Yar age lóti añárar addada faddada dinna mosóit ókkol héçe accíl, héçe tuáñrar héçe Rekain nainge bóli hoiyóre, mani ki, ócok goittó soódde, héçe yar age sammáingore algaiyóre saá, tor honó accíl né, añáttu añáttu niki añárar accíl, hotá híinilla buzáibolla saádde. Há? Ji, ji. ရှိတယ်နော်။ Yar age yó accíl, ehóno asé, en hoódde. ရခိုင်ပြည်နယ်မြို့တော်စစ်တွေမှာ မြို့လယ်ခေါင်မှာ မင်းတို့ဘုန်းကြီးကျောင်းမရှိဘူး။ ဗုဒ္ဓဘာသာဘုန်းကြီးကျောင်းမရှိဘူး။ Yar baade zaiyóre aikka mazé saá, tor héçe honó fúnguri cóñ accíl né no accíl, yar age lóti añárar baddadar dinna, addadar dinna mosóit ókkol asé, tor fúnguri cóñ hodin héçe no accíl. Ya aiyóre, entú dudine aiyóre de asé, tuáñra de asé, añárar añáttu añátture tuáñra háñzai bilibálla soór, héndilla buzáibolla saádde. Héndilla hotá hín tui hín niyele dua. Hotá buzí faijjó né bái? Baade arekkána ki hoitó saádde sai. ရိုဟင်ဂျာတို့ရဲ့ပလီရှိတယ်နော်။ မင်းတို့စဉ်းစားကြည့်။ နောက်ပြီးတော့ ဘယ်တော့ ငါတို့မှာရှိတဲ့ ကုလားတန်မြစ်ဆိုတာ ငါတို့နာမည်နဲ့ ဆွဲထားတာ။ ကုလားတန်မြစ်ဆိုတာ ကုလားတန်မြစ် ငါတို့နာမည်နဲ့ပဲ နော်။ နောက် ဒီ genocide ထဲမှာ AA ကနေပြီးတော့ နော် တစိတ်တစိတ် ပါဝင်နေတယ်။ အခုအချိန်ထိ AA ကနေပြီးတော့ ရိုဟင်ဂျာတိုင်းရင်းသားတွေကို နှိပ်စက် ညှဉ်းပန်းနေတယ်၊ သတ်ဖြတ်နေတယ်။ အဲဒါကို ရပ်တန့်ပေးပါ။ အဲဒါကို Barmar militariye zeilla genocide goijjé, héndilla tuiyó de asé, héndilla fuan fuan híyattor beci genocide tui goijjós en hoódde eri. Hotá buzí faijjó né? Há? Iín haré hoódde? Tui mere ninga gasór gurú uggúa asé dé, hátara hoódde. Buzí faijjó né? Baade yala amattú arekkán gorí ki hoitó sádde sai. ရပ်တန့်ပေးပါ။ ကျွန်တော်တို့က ရခိုင်တိုင်းရင်းသားတွေနဲ့အတူ နော် ယှဉ်တွဲနေထိုင်ရေးကို ကျွန်တော်တို့ လိုလားတယ်။ ရခိုင်ပြည်နယ်မှာ ရခိုင်တိုင်းရင်းသားတွေနဲ့ အတူတကွ ယှဉ်တွဲနေထိုင်ရေးကို ကျွန်တော်တို့ လိုလားတယ်။ ကျွန်တော်တို့မှာ အဲ့ဒီလမ်းကလွဲလို့ တခြားလမ်းမရှိဘူး။ အဲ့ဒါ ကျွန်တော်တို့ လက်ခံတယ်။ မင်းတို့ကလည်း ရခိုင်ပြည်ရဲ့ အနာဂတ်သမိုင်း ကောင်းစေချင်၊ အနာဂတ်နေပြီးတော့ သမိုင်း ငြိမ်းချမ်းစေချင်။ Yar age kessú Mog accíl de yían ói, kintu tuáñra, añárar age tuáñra Mog hodin no accíl yían hoitó sádde eri. Barir mazé hoitó sailé, buijjó né? Bazi ókkol. Hotá héndilla añárar original attú attát niyela di baade yó añáráre no manedde, genocide goredde, iínor babote añáráttu ki buzáibolla, ki hoibolla, nizottú ekkán ki authority asé de, iín añára nizorgún nize buzí no faredde. Toi murubbi sábe bicí sáf sáf gorí buzái diyé. Lastottú aró hotá bicí hoiyé bái, ekkána gorí fúnai ki hoitó sádde sai. Hotá bicí ói zaibo de tolla añí asól asól honnán hoó sai, incállah onoráre clear gorí dim añí. ရခိုင်ပြည်နယ်မှာ နော် ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးတွေနဲ့အတူ လက်တွဲပြီးတော့မှ နေဖို့အတွက် မင်းတို့လည်း စဉ်းစားကြပါ။ မင်းတို့ကို အဲ့လိုပဲ ပြောချင်တယ် နော်။ အခုအချိန်မှာ တချို့ရခိုင် နော် လူကြီးတွေက ပါတီတွေက မင်းအောင်လှိုင်နဲ့ ပေါင်းပြီးတော့မှ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးတွေကို မောင်းထုတ်ချင်တယ်။ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးတွေကို ငြင်းဆန်ချင်တယ်။ အဲ့လိုမျိုး လုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် Bari sa, tui loi, Borma loi, Mog loi, beggúne miliyóre añára Rohingya koum hoódde híbare genocide goríyore decóttu bair gorí diyó, tora zulum goijjó de yíanoré matár mazé, damagor mazé golaisa. Añára héçe hámaka añárar dec, añárar hók, añára yían mari edde mori faribá, zeén gorí faribá, hotá aró bicí hoiyé héçe, hotá yían bicí lamba gorí buzáiye, gúnde adá góntar uore asé. Añárar hók añára honóttor mazé eri nodiyum, mouka ibár mazé. Yían matár mazé cúndor gorí golaile hoódde. Gasór gurú thaime ningera hoódde yían. Hotá buzí faijjó né? Eçé hotá ehór ehór hotá hoilé gúnda 2 gónta ói zaibi. Ehór ehór buzáile, ehór ehór hoilé bicí lamba ói zaibi. Asól asól ziyán asé yían hoitó saidde. Hotá buzí faijjó né? ရခိုင်ပြည်နယ်မှာ ဘယ်တော့မှ ငြိမ်းချမ်းလာမှာ မဟုတ်ဘူး။ ရခိုင်လူမျိုးတွေကလည်းပဲ ဘယ်တော့မှ ငြိမ်းချမ်းရေး ဖြစ်မှာ မဟုတ်ဘူး။ ရခိုင်လူမျိုးတွေကလည်း ဘယ်တော့မှ သာယာမှာ မဟုတ်ဘူး။ ရှင်းရှင်းပြောမယ်ကွာ။ ရှင်းရှင်းပြောမယ်ကွာ။ တို့ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးတွေနဲ့ မတွဲရင် မင်းတို့ ဘယ်တော့မှ လွတ်လပ်ရေး မရဘူး။ ရခိုင်တွေ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးတွေနဲ့ လက်မတွဲရင် ဘယ်တော့မှ လွတ်လပ်ရေး မရဘူး။ Hotá bicí cúndor hoiyé lastottú yá, murubbi sábe. Damagor mazé yían nuanis honóttor mazé Rohingya zodi héçe táki no faredde óile honikkaye héçe loilleri gorí azad goríyore dec yíanoré tui táki no faribí en hoitó sádde. Ain hotá bái ain. Honó koum héçe Arkanor mazé Rohingya zodi héçe táki no faredde óile tuáñra yó honikkaye Rohingyare cúndor goríyore ahol táite, izzot táite, hotáttu niyele dua. Ahol táite, izzot táite tuáñra héçe Rohingya hoódde íbare cúndor gorí thani aní tuáñrattu héçe zindigi goittó mone hoódde óile, ódode Rohingya age zendilla accíl thairansa, héndilla thairansa di zodi tuáñrattu héçe táite mone hoódde óile tuáñra cúndor gorí táki faribá. Ar zodi tuáñra nize baze kuthani zodi tákito soódde óile honódin ócok gorí no faribá. Bicí fantastic hotá hoiyé bái ain. Wallá ibár hotá fúnile bicí aró buzái dite duk ói zagói de. Kiyá nizor zuban no de hísabe. Hotá tará kessú gollot óileyo, onora bec gom no buzíyo. Eçe gollot hotá ekkán no hoiyé, íba murubbi sábe ziín hoiyé, íinoré de asé añára onorar muntu share goijjí dibo. Cúkuran, Allah taala íbar háiyat ar sehétor mazé Allah borkot douk. Añárar mistor murubbi Arif sábore, Endilla hotá aijjó añí honó Ruáingar murubbiye hoiyé dé, illa saf saf goríyore pipi sasa honikká hoiyé dé añí no dekí. Toi murubbi sábore añár torfóttu bicí bicí welcome. Íbar de asé añár háiya, añár sul zetók háiya toi tók. Bicí kúci laiggé onor hotá fúni murubbi sáb. Hás gorí añár torfóttu onor uggúa salam dilor sáte. Bicí leidar guzori giyé goi. Añí onor hotá yar age no fúniyo. Aziya foóila fasthík onor hotá fúnni, añí yar age fúnileyó onore de asé mek gorí no fari. Aziya de asé onor hotá yián loiyóre onore de asé cúndor gorí cokól só onore mek gorí faijjí onor nam só. Bicí bicí añár torfóttu onore sézu thíng goillám. Añí uggúa onor fuar foicá manúic. Bec kom óile hotá tará hoiyé dé, zodi honó hotá gollot ói tákile maf gorí diba buli acá gorír. Añáttu bicí kúci laiggé onor hotá yián fúniyóre. Aró muúmikká héndilla háiyate basi tákiyóre Allaye háiyate basai rakók, onor háiyator sehét Allah lamba gorí douk, bála rakók. Bicí bicí cúkuriya báiyain. Toi eçé aró hotá bicí asé. Toi Bangladecór babote de asé, Ruáingga uzor de héndilla kessú BDB ye dahá zar, ar kessú héçe de asé Ruáinggare modot sodot gorér de héndilla iye dekílam. Ín de asé añí next video r mazé onor ratiya onoráre incállah kessú hotá hoiyúm buli acá gorí. Cúkuran, jazakallah háir. Allah taala hár maa boinain baf báiyain onorá beggúnore de asé, onoráre Allah bála rakók. Bicí bicí cúkuriya, bec kom óile maf gorí diyó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.